Nej mus tsuav tsi, mob mob kug leej tug mas, tig mus ncig los ua tsi. Tom los ncig mas los tseem xav na. Xav tsi los kuv twb qhia koj tias kuv mob twj caj twg na, seb muab tshuaj tsi zoo twg ces muab xwb, pheej xav ntev ua li. Koj phab twj koj loj dhau seb, tau ntshe mob ti nkaus rau paum, tej pob txha, pob txha lwj pob txha ces thaij. Tig teb los. Tshuaj tshuaj tsi la? Tshuaj tsaug zog. Ub, tseem xav tshuaj tsaug zog thiab. Xav mas xav kom koj tsaug zog thiab xav kom lub twj tsaug zog thiab thiaj thaij twj tsis khiav. Thaj maum, cas koj cov tshuaj ko kuv mloog tsis tau li na. Twb yuav kuv tab tom tau tshuaj hauv ntawd. Tsis hnov mob koj cov tshuaj nkaus, hnov mob kuv lub twg xwb os. Tau tsis mob, tau mob ntev nws loog xwb. Mob twj dhau. Yog, nkaug kuv.